La nature est éternellement jeune, belle et généreuse. Elle possède le secret du bonheur et nul n'a su le lui ravir. Ne voyez-vous pas ce soleil merveilleux? Ne voyez-vous pas cette pluie rafraîchissante et ce vent fortifiant? N'entendez-vous pas le ruissellement des eaux? N'entendez-vous pas le chant des oiseaux? Le monde est beau et la nature c'est le plus merveilleux des cadeaux. Comme disait Victor Hugo, c'est une triste chose de songer que la nature pleure et que le genre humain ne l'écoute pas. Aujourd'hui la nature souffre, oui elle pleure. Partout elle est heurtée en plein cœur, car l'homme à qui elle donne tout, air, eau, nourriture, médicaments, logements et autres, cet homme l'a détruit. La nature est menacée par la pollution, menacée par le réchauffement climatique, causé par la perte de la biodiversité et de la déforestation. L'homme est le principal responsable de sa dégradation. Dieu seul sait combien d'animaux souffrent et meurent. Lui seul sait comment sont dégradées les forêts, les mers. C'est écœurant de voir des humains détruire une nature si belle et si fragile. C'est honteux et inadmissible. Hier la pluie, aujourd'hui le soleil. Maintenant que je crie en sonne le réveil. Je suis Dame Nature. Vous m'avez poussé vers un autre horizon. Et avec une rime on espère entamer la raison. Vous voilà poussant des cris d'hyène à travers les barreaux de la quotidienne. Dis-moi, garde forestier, la corruption, c'est donc ça ton boulot? Chasseur qui brûle, qu'est-ce que tu as du culot? Regarde-moi, citoyen civil, ne te réjouis pas, tu es dans le même complot. Je me demande pourquoi on coupe mes arbres amis et proches. On exploite même ma dernière roche, les ordures dans les vagues profondes. J'implore le pardon de l'océan qui me gronde. Je pleure. La nature pleure, vous faites semblant de ne rien entendre. Elle crie, vous refusez de lui venir en aide. Elle vous parle, vous refusez de l'écouter. Elle est malade, vous refusez de la soigner. Et Ambaouya Harabé, aujourd'hui la nature est en train de mourir à petit feu. Mais personne ne la vient au secours et personne ne sous ses yeux. Pourtant son bien-être pour nous est précieux. La forêt amazonienne périt. La sécheresse nous tue petit à petit. La chaleur est le maître qui sévit. La végétation perdue, les animaux nous fuient. La nature a perdu toutes ses forces. Elle est en train de suffoquer, d'agoniser. Elle vit ses tout derniers instants, abandonnée par tous ses enfants. Elle a soif, sa gorge est très sèche. Une situation qui s'explique par le tarissement des marigots, fleuves, rivières et cours d'eau. Sa peau est pleine de dermatose par l'éclosion de la terre qui fait des carnages. La tuberculose a eu raison de ses organes respiratoires. Gaz toxiques et CO2 sont les nourritures de ses poumons. Son système circulatoire est envahi par la septicémie causée par les feux de brousse, la déforestation et la déperdition de sa flore. La calvitie a remplacé sa si belle chevelure. La protection de l'environnement coûte beaucoup d'argent, mais sa destruction coûte beaucoup de vie. Alors il est grand temps qu'on se réveille de notre léthargie et qu'on redonne vie à la nature. Il est temps qu'on préserve notre environnement pour qu'à nouveau, l'on puisse voir le souffle de l'air, le ruissellement de l'eau, la croissance des céréales, le balancement de la mer, le verdement de la terre, l'éclat du ciel, le scintillement des étoiles. Il est temps. Une œuvre signée par le collectif Les Slam Heures du club écrit et dit Salam.